noma ngabe kuncane kanganani lokwendako noma ngabe bamvu bathi akusiko, kepha uma wena wadi ukuthi lokwendako kungiko mbamba futhi nabo badogcine babonile ukuthi yathi lo mumvu lemvola yendako engiyo. Angikubingelele ke mbukele elihlelweni lakho Tandla Nenkhondlo lokubingelelako ngifortunate Mabuza. Njengoba wadi ke mbukele ukuthi elihlelweni Tandla Nenkhondlo sikulethela bona bosonkhondlo kanye nalabo labendawo na umsebenzi weTandla. Namhla ke ehlelweni imbukelisi Ntsika the poet. Ntsika uthi sicocela nje ukuthi who is Ntsika aphinze asihayile Tinkhondlo lengatiko futhi lengithemba ukuthi utatfokotela phinze kube khona lokufundzako kitho. Bantfu bami sengimdzala manje. Bantfu bami umhlaba sewuyangala. Kepha ningakhali akusenani. Nami ngingabanga ngani ngawujaka lo mdzaka wangala. Bafana bami ningawujahi lo mdzaka litulu lingakani. Nami ngingabalijaha. Bantfu bami ngingabuswa lutsandvo ngingatsanza ngingabathabisa nabontsanga. Phela lutsandvo luke lwangibusa kwananami. Ngikhumbula ngimbamba ngimanga ngimbasela lo mlilo olithambwa wathamba. Ngikhumbula ngiyifuqa indandatho ngimshada gozolo bamphukuta bamphulula bamtshela ukuthi yena batamhluthula kuke kuba mnanzi emhlabeni bantfu bami sengiyahamba. Khumbulani naku ke lenginishiya nako. Sukumani ke naku lenginika kona. Thathani imiyalo, thathani tiyalo nitigodle tigobhode enhlitweni yenu nitigodle. Bantfu bami ningalilahli libala lelimnyama esikhumbeni nicithe kungcola nishiye esikhundleni. Bantfu bami ngiyanitsanza kepha sengiyahamba kulona mhlaba. Ntsika wakamathunjwa from Mafutseni. Shothi poetry ngaqala kuyithandza ngisesemncane nje ngisakhula ngibona sisi wami abolokabhala. So enxa ukuthi ke ngangayidlali leminye nje imidlalo. Ngangeke uthola isikhathi ukuthi bese ngikhanza ngiyabhala. Ngayithandza ke poetry until ngafika secondary where I meet this guy Mr. Qelimpilo Khanyile lobeka ipoet. Lo wafike wangikhuthata kakhulu ngekubhala Tinkhondlo weva nemsebenzi wami. Wawujabulela kakhulu. Okay. Yes. So yaqala ke nawe ekubeni umithe Qelimpilo ukuthi utibhalele. Yes. Okay, uyatibhalela uqala nini ke recite abamfu bakubone ukuthi yene bakithi. Nantsika. Ngaqala shothi nangihlangana naye Mr. Qelimpilo Khanyile 2019. Okay. Sahlala naye esikolweni aloku angibhalisa Tinkhondlo ngerecite assembly and people ba comment kakhulu bakujabulele nje kubhala kwami kwale Tinkhondlo tesiswati. Because basically ngenda Tinkhondlo tesiswati kakhulu. Okay. Yini ngeke lokukhuthaza tawo Ntsika ukuthi ubhale njengoba usho ukuthi Tinkhondlo takho etiningi utibhala ngaso Siswati. Lokwangenda ukuthi ngikhethe kubhala ngelimi leSiswati. Ngoba ukuthi bantu labanengi sebabhala ngelimi laGeorge and bonke nje imvela basatenda sebayakhohlwa limuva lethu sebayakhohlwa nje imvela phethu futhi kahle kahle thina simaSwati phela kumele singalishile ilimi lakho and limnanzi lelimi people abaliboni kani yinfo lemnanzi nje amnandi nalamagama eSiswati labanye bayaye bathi wathatha la magama lo haya because lamanye amagama wakhanza nje sengifaka amagama lelingakhulukhulunywa abantu kanze ukuthi sengiyawathola mina ngiya researcher ngawo ngiyababuta labadzala ngenda nje lokuningi ngalamagama eSiswati. Bese sebakhona abamvu kufunza bagcine bathi ukuthi leligama wena loluvumbulule lolithole khona lisho ukuthini. Vele sisiwami bayeta batongibuta leli ke lisho ukuthini silivile enkhondlweni yakho leli like na tisho netaka konke lokho ngiyakusebenzisa kakhulu bantu labangakwadi ngikhona ukutholela ngibatholele nelwadi ngakho. Okay. So Ntsika uyabhala ngeSiswati uyahaya abantu bayafunza Tinkhondlo emagama eSiswati lawo labe bangawadi. So hlobo lune Tinkhondlo lendawo ngoba lo munye utawuthi hayi mina ngibhala ngemvelo lo munye ubhala ngelithando wena ubhala ngatiphi. Njengoba ngibona nje seselijaha leli seselincane vele ngibhala ngelithando kakhulu ngibhala ngelithando sengingangena ke nalavangelini
ngiyabhalabhala nato because my mentor Mr Khanyile vele kakhulu ngala. So umuntu lomunye kuye kumele bese awumshiyi kumele uhluyama nakuyatojabula ukuthi hayi cha ngikhulisa indvodza sibili. Ngiyabhala ke ngelithando nangalokunye ke ngiyabhala nje nangabe kufikile ngakhona kubhala but kakhulu ngibhala ngelithando wasisiwami. Okay, so asengithi nje bakumeme emcimbini noma ku birthday party uyakhona inokubhala ngale yo theme le for leyo event. Awu lokho ke tinfotami ngiyakhona ukubhala lokho imishado konke nje lokho ngiyakhona ukubhala. Kahle wanginiketa info wathi asengike ngikubhalele ngani ngiyakhona ukubhalela. Wanginiketa sihloko ngakubhalela Nenkhondlo lephelele lemnanzi futhi nawe uyijabulele. Okay, ngaphandle ke kwaqina impilo lo wakusida ukuthi uqala ipoetry. Ngibani lomunye lokusida ekhaya bebathini kona vele now because uthi wayiqala esikolweni. Bathini ekhaya? Wow, ekhaya bekuba nje ukuthi abakunaki le babanenzaba nawo. Ebatshela ukuthi akayofika nzawo ngako. Kepha ke ngikubuka labanye boSonkhondlo njengabo Sam the Poet loyo ngifunze kanengi kuye ngifunze kakhulu futhi ngikubuka nje Nenkhondlo takhe vele bengibhale letinye takhe bengize ngitikope ngitihaye nami kwana nami ngifunze nje kanengi kuye bonke banabo Christian Mass bo Festival B bantu labo lengibuka kibi poetry yabo nami kuba sifiso nje ukuthi hayi nami sengike ngihaye ngifane nabo ngalelinye lemalanga. Okay, since ke waqala ipoetry yakho solukile yini walithola lithuba lekuthi uhlanganyele nebamvu noma uhaye etindzaweni nawe lothi na uhleti phansi ubuka uthi ya Ntsika you are working. Sekuke kwendakala sisiwami sengike ngahamba bangibida etindzaweni ngahaya Nenkhondlo bakujabulela kepha akusasinvo le ngathi sekuyenteka kanengi sendeke kancane because ngikhathi ngisaqala vele lokucuphuka ngiyahaya Nenkhondlo endzaweni letinengi ngihlangane nalabanye boSonkhondlo njengoba ngibashido sihaye nabo Nenkhondlo. Okay, so ukilwa hlangana nalabanye boSonkhondlo wahaya embi kwabo wahaya nasembi kwebamba uplana kwenda njani ngenzika ipoetry noma uqale nje iminyakana ukuthi awona sengiqale ukuthi ukukhula ngishiya phansi noma lapho ngidawuchubeka kakhulu nayo khona. Ipoetry ngoba yinvo lengiyentako kude lokunye lengikwenda ngaphandle kwepoetry ngicabanga ukuthi yinvo lengiyoyenta impilo yami yonke. Ngiyoyenta impilo yami yonke because sebakhona nebantu labaye betekimi bayithanda ipoetry yami bayasho ukuthi no seyithanda ipoetry yakho sicela kufunza kuwe. Kusothi kuliphupho lami ukuthi ngikhuthade labanye boSonkhondlo labancane kunami nalabasete emva kwami ukuthi kasiqhubekeni silibambe ngalelo gogo lwimi ngoba ngifuna ukuthi lelwimi lesiswati lingalahleki kahle silanze kulabalahlako sibuye naso lesiswati siphelele singiso. Ukhalelani ulinyatwe ngubani maye unesibhuku lomfana wakabani ngubani nje lonesibinzi sekukhalisa info kati lekhadimulisa kwesibhasa selilanga ngisho sipha laba nemine lesithela imingcozi ngelihlaso lesithela tithelo telukhethelo ematinyo lukhethe buhle ngekubucetha nekukhanya kuphethe lomfana siphukuphuku umuhle mfane bantu awutendisi umhlophe ucebethelisa kwengwembisi buka ke mina ngithugeza ngelibisi ngithudle mafu ehlise ngemvula buka nemlomo sengisaba nekuvula ngitawuthina ngikhanza ukuthi ingelozi uthangithini nase ukhala fane unginike lobhlungu ngidle nginathe naledinyembedi ngehlise lomfana siphukuphuku. Emakhaya bamphaba nemathalenta lahlukene uyabona. Lomunye uyabhala uyabeka lomunye kumbe uyakolosha kunebatali bahlane nebatali ungathini kubatali ababona bamphaba babo banemathalenta. Emathalenta sisiphiwa uNkulunkulu sonke kufakazelwa ukuthi umfana kaTalwa kuthiwa uTalwa agodlile uTalwa nethalenta lakhe lengingakusho abatalini emakhaya ukuthi bangabancabeli bantwana emathalenta ngiwo laba uphila ngawo esikhatsini tanamuhla nje kude nemisebenzi nemfundo akusasiyo lecacawo emathalenta ke ngiwo la uphumelelisa abantu ngiyo la uphumelelisa abantwana bachubeke abantwana labakwendako bakwende kakhulu
ngoba uthi lo munye nawenda info yende kakhulu kuze uthi lo mdzala nakehlisa sibusiso akwendele le info leyo ibe inkulu kakhulu ikuphumelelisa empilweni. Okay, so kubamfana ke labo laba ubone ukuthi yabona nginalo talent but ngiyesaba lokuphumela ngephandle nalo ungabakhuthaza uthini labo? Abachubeke abaphumele ngaphandle bangesabi ungakhanza ukuthi le info la ifihlile nje ufihle info lenkulu kakhulu leya ukhanyisela bonke abantu evela seswatini nangaphandle azafike ekhashane ngelithalenta lakhe abangalesabi abantu amathalenta abo abachubeke abende lokukhulu ngamathalenta abathi abaphumelelisa ngalelinye lemalanga. Kuba poems zakho lo sayile wona ngiphi lo ngasho ukuthi yabona le ila enhlitweni yakho futhi isho kuthini kuwe? Inkhondlo lengithandza kakhulu inkhondlo indzaba mlonyeni. Indzaba mlonyeni ikhuluma ngaKristu, ikhuluma ngekufa kwaKristu, ngekutsenga etonweni. Ngithandziswa ukuthi le nkhondlo lena ikhuluma nje ngakusobala ukuthi kulona mhlaba safike safelwa ngKristu, sathina siphume etiswini tabomake bethu saphuma sesite lelicala lebesinalo lela ndiwabo Adam na Eva emuva. Futhi lokungenda ngithandze kakhulu ukuthi wakwayibhala my mentor Mr. Celimpilo Khanyile inkhondlo lekhuluma ngaloku wangikhuthata wathi jala kethu na ungabhala inkhondlo letiyamela ungakhuthala nalavangelini ungakhuthala kakhulu ngiyo info lengenda ngithandze kakhulu indzaba mlonyeni. Lwafika lolo suku savuka saphila ngamunye nangamunye akacubonge lokungekwakhe ngamunye namunye akatihlole lingekhatsi phela nibasemandvulo bahamba bayishiya natsi lenansa kavukela bagwaza ngato tonke tikhali behluleka baphinzela emuva babuthela bamemeta ngemavi lamakhulu bathi laba bayasehlulela phela nalami wambulala umsa wa Goliathi anganganani hey lena indzaba mlonyeni babitene bodvana itolo bayicoca lena ndzaba mlonyeni lomdzala emsamo lomncane emnyango bathi kwasukasukele kudalwa kwakhe kwafakazelwa inkhanyeti leyabonakala empumalanga ichuba tati temkhothama phela na Johane wayikhuluma lendzaba kutsi iyeta lendvodzana leyawubusa live ngaphandle kwemali leyawuzuza tinhlitiyo ngaphandle kwazuka sangiso ngesikhatsi sekuthi sihlanganyele kanye nabo sitvumise kudalwa kwakhe indvodzana liyasifela indvodzana liyasitsenga etonweni Kristu uvukile kulabafile usitsengile ngengati yakhe lena indzaba mlonyeni indvodzana yamaliya isitsengile esiphambanweni. The poet usigcugcutele nathi thina bosonkondlo ngoba nami phela nguye sonkondlo lo solabhala beka lapha soda wathi ke nawe ukuthi yathi lokubhala ubeke akusiko kahle soda uphumela ngephandle uhaye bantfu bakubone uchubeke ube ngisonkondlo labanye labatawufunza kuye mbukeli sitawuchubeka nalo hlelo siye kuyo loyo losendela umsebenzi weTandla lokunginondumiso lo wenda umsebenzi weTandla lo mangalisako from scratch. Name Nondumiso yende bangibita ngandumi ngcumbi yabantu. So I'm just a girl lo hustlishawo which not hustling per se, who is a businesswoman. They kwaqala as a hobby. Okay. My business yaqala as a hobby. Yaqala nginesidungu ngiswelele ngakwenda when I was sitting at home nganye langa browsing to my phone. Ngibona kune advert yaka kwakha invoice abathi bafundzisa kwenda imisebenzi eTandla ngebuhlalo, so bathi uyabhalisa and kumahala. So I saw like there's nothing to lose kumahala, batang provide transport, batang provide nokudla kwami nje ukungifundza lukhona and ukuthi lengibhizi ngako. So I decided ukuthatha le opportunity ngahamba ngayofundza. That was 2018 September. That was 2018 September. So fast forward to 2022, say business.
then ema-customer engcumbi. Yes. Okay, so since waqala ke lo wena umsebenzi wakho eTandla yini lecicudela ukuthi qhubeka Ndumi ungemi as much as wena waqala kuyihope? Okay, lo wangenda ngaqhubeka ngangemi. I had tried a lot of things before le disebenzisa Tandla and bengisheshe ngiphelele ngileshisekelo. Okay. Bekusheshe kungibore ngiyekele bese ngidekhanza ngihleli. Because lamakhono umuntu emakhono bekuba yinto lokuthi umuntu makune makhono thide makunelkhono thide ngifuna kulati but bengisheshe ngiboreke khona. Then kwafika ke lo webuhlalo and I fell in love with it. Ngathanza the creativity that comes with it. Ukuthi you have one thing engqondweni ukuthi ngifuna ngiplan ukuthi ngifuna kwakha nayo nayo. But maso kwakhile kuphume something totally different from what you had planned bese uyakuthanza khona lapho. Noma bese kuthanjwa le-custom out of nowhere. So ngiko lokwangicugcutela lokuhlale kungicugcutela ngazi ukuthi ngingaqhubeka kakhulu nalomsebenzi. Okay, so usebenzisa buhlalu nani lokunye? Okay, lengikwendako ngindabuhlalu ngende neticatfulo nawo emateki lahlobisiwe ngalobuhlalu. Okay. Yes, due to i-demand ema-customer ke labanye base bafuna nema-flops. So now ke I've also started doing those. Ngiwahlobisa ngalo buhlalu nawo. Okay, shothi uyahlobisa nje. Asesithi ngiqhamuka neligama lami nje ngithi okay Ndumi. Yawa kulama ateke amlawa ngicongibhalela igama lakho. Are you able to do that? Noma wena uthi letha mina ngizokuhlobisela ngendlela lengicabanga ngayo. Kule business lengiyendawo I pride myself in customizing into edifuna custom. Okay. Yes, nako futhi lengicabanga ukuthi ngihluke ngako because most of the stuff lengitendako ukuthi i-customer ama-customer aye acele abe nema-specific demands noma ticelo edithete specific ukuthi bona bafuna into tabo tendiwe kanjani bendelwe kanjani ukuthi kuhlobiswe kanjani. So I pride myself in customizing i-product e-client. So whatever the client wants, I always aim to please. Or make sure ukuthi customer lakho lihead. Yes. Okay, speaking of customer, ngikubuka kwakho since waqala wena umsebenzi wakho eTandla uyayithola le support lokubheke ukuthi ngabe uyayithola? Yes, i-support ikhona yona ikhona kakhulu because what I usually do ngiyaposta ku social media and nalapho khona kutaba nema events ngibeke stall. So that is where most of my clients are. I always go to my customers angimele ukuthi ama customer etekini. So it's easier kuwathola lama customer ngalesikhathi uya kiwo because labanye abantu they don't even know they want the thing or banesidingo salento until uqhamuke nayo uthi nawo. So I always try ukuthi lapho kunebantu khona labaningi nami ngishow up ngibakhombise lesidingo salento info tami ukuthi you need my things bese bayabona abantu ukuthi hawu wathi siyakudinga lokho and most of my orders nje aqhamuka lapho ngokuthi I always show up na izinto bese kuba ngani ba realize ukuthi hawu wathi lento lena yinhle bese ngaboni lokho sisiyayifuna bese ngani ke ba order. Okay. Ngivile ukuthi isikhathi lesiningi usebenzisa buhlalu and umake sure ukuthi i-customer nalifikile lathi lifuna impole kaso yakhona kulendlela. So usebenzisa buhlalu nani lokunye because ngiyabona la ngemacici azi. So what is it that you use kahle kahle besides buhlalu? Okay, i-material engisebenzisa kuba ngilobhlalu kube bozipho kube ngilamateke ke lamateke ukuthi ngiwathenga esitolo vele bese ngiyawakhatha according to le design efuna i-custom. Yes, ngiyawakhatha nje ngiwahlobise kahle bese kungaba ngiloko nje kwanyalo lengisakusebenzisa. Okay. So you are making sure ukuthi ama customers akho are happy. So kunebamvu ke Ndumi labahlede emakhaya abathi ukuthi bendeni baborekile, I can say that. What is it that you can say to them? Ngoba ingcenye umuntu unalo khona but ngoba uthi ngindawakha bomacici bese kubheka kuphi ungathini kimi? Lengasho mina ukuthi kumcoka ukuthi singahlali. We always have to do something sebantu labasha because lo munye lo wangicugcudela kwenda le business lena wangitshela ukuthi bafati emarket bakhanza bafolile babaningi bonke bathengisa amatisi ufike ikhethele ukuthi ngifuna ukuthenga kumuphi. So I might be selling emacici but kunalo ngafuna ukuthenga kimi lo ufuna ukuthenga kuwe but wena uhlele ekhaya awende lutho.
So kumqoka lokho ukuthi ngaso sonke isikhathi sibe nawo lamakhono, have more than one talent. Yenda into etehlukene kaningi, because lapha ngaphandle impilo it is not as easy as sikhule basitshela ukuthi wafunza so ufunzile so uyasebenza nakanjalo. Sihleli nato certificate ethu lamakhaya but senze imisebenzi etandla. Yes, and siya survive siyaphila. Yes. So ke ungathini ngama customer when it comes to emaswati ngoba isikhathi esiningi mina nje bengikhule ngathi ukuthi lapha emarket la kuthengisa khona bomali ucwala belungu uthenge bona, so ungathini emaswati when it comes to ukuthi sisupportane sothwana? Siyayidinga kakhulu isupport yemaswati. Seyikhonyana yona but it is very slow. Isesencane vele compared to kusupport abantu laba ma tourist. So isupport yamaswati ngiyona seyidinga kakhulu. Isikhombisile nesikhathini yalo se-COVID, sisikhombisile ukuthi we only have each other to rely on. Lokho market bekavaliwe, tivakashi kude letingenako even. Kusikhombisile ukuthi we really have each other, lesingathembela kulomunye. We are our brothers and sisters keepers. So ngaso sonke isikhathi siyadinga lokho sisisekelane thina sodwa. Bayekeleke naloko complain ngokuthi sidulile bantu babakethu. Siyazama nathi yathi lokuthi lama prices aye ngaloko uhamba waletinto but nje with the inflation lokho ihigh ngalendlela le high ngayo nale material iyadula. So we always try sicela ama customer ethu ukuthi awasisekele ngaso sonke isikhathi. Sitokhona nathi ukuthi sichubeke sibeke singwetafuleni. Ukhalelani ulinyatwe ngubani? Maye unesibhuku lomfana wakabani? Ngubani nje lonesibinzi sekukhalisa infokati lekhadimulisa kwesibhasa selilanga? Ngisho sipha laba nemine lesithela imingcozi ngelihlaso, lesithela tithelo telukhethelo. Ematinyo lukhethe buhle ngakubucetha nekukhanya kuphethe. Lo mfana siphukuphuku. Umuhle mphane bantu awutendisi. Umhlophe ucebethelisa kwengwembisi. Buka mina ngithugeza ngelibisi, ngithudle mafu ehlise ngemvula. Buka nemlomo sengisaba nekuvula. Ngitawuthina ngikhanza ukuthi ingelozi. Uthangithini nase ukhala. Fane unginike lobhlungu ngidle. Nginathe naledinyembeti ngehlise. Lo mfana siphukuphuku. Ngiyathemba mbukeli ukuthi ulifokotela lihlelo la namuhla tawuchubeka uba support ebamvula bendaweni imisebenzi etandla nabo Sonkhondlo nibameme emicimbini nawe wena lokucabanga ukuthi nguye Sonkhondlo kepha solo uhleti sukuma uye kubo Sonkhondlo bakufunzise ukuthi kwendiwa njani. Mbukeli sitabonana evikini elitako ngaso sikhathi lesifanako. Goodbye and God bless. Ukhalelani ulinyatwe ngubani? Maye unesibhuku lomfana wakabani? Ngubani nje lonesibinzi sekukhalisa infokati lekhadimulisa kwesibhasa selilanga? Ngisho sipha laba nemine lesithela imingcozi ngelihlaso, lesithela tithelo telukhethelo.